Hello, hello. Zogam Zomi, i dam kim tek hiam aw? In tuni in ah Zogam Media min tawh khatvei kimukhawm kik thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, a masa in ah hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah i lungdamna pulak masa hang. In a diakin ah bek tham lo in ah tuni in ah Zogam Zomi i itna i veina mah tawh theihna, pilna siamna om tak kei leh, tu hun in ah pilna siamte'n lah deihzah in ah kigen nuam lo, ci mai ni zong kigen ngam khol lo. In ah a diakdiakin ah tu hun nainganzi ci diam, tu hun kho hun luanzia tawh kizui in ah mi khempeuh online khawngah kuamah thugen ding haksa, kuamah ki-ut khol lo kawmkal ah nongbai zong in ah ko teng pil man siam man hi peuhmah lo in ah Zogam le Zomi it man in ah Zomite tungah ngaihsutna le tulaitak Kawlgam kho hun luanzia ahi zong in ah mimal muhna, mimal ngaihsutna kikumkhawm ding le Zomite tungah hawmsawn thei ding a hong kipan zel hi ung in ah, kuamah tek in ah nong na theihsiam uh a, nong na sansiam ding uh. Kipawlna min tawh thukhensatna songphiatchet cih bang hi peuhmah lo in ah mimal muhna le mimal ngaihsutna ahih manin ah nang ngaihsutna, nang geelna tawh kituak kei leh zong nong na theihsiam ding uh cih a masa in ah hong thum nuam ung ei. In a diakin ah Zomite tungah veina tawh ngaihsutna pulak thei dingin ah hih Zogam Media hong sepsak, hong vaihawm den Pu Hau Mung tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hang ei. Tua bek tham lo in ah diakdiakin ah hih sungah beisa a kimuhpih zel le Zomite dingin ah a pilna siamna iksi khet lo in ah ama ngaihsutna, ama theihna ciangciang tawh Zomite tungah a theihna hong hawmsawn den Zomite sungah i angtanpih mahmah Pu Khat Thang zong i cialna ci ni in ah i hopihna khempeuh hong nial het lo in ah lungduai tak le itna tak tawh Zomite dingin ah hih theih bangbang in ah genkhiatna, a pilna siamnate iksi khet lo in ah hun a neihsun hong hawm tantan, hong kipia tantan ahih manin ah Pu Khat Thang tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih Zogam Media min tawh zong lungdamna pulak nuam hang ei. Hi cin ah diakdiakin ah tulaitak Kawlgam kho hun ahi zongin ah vai tuamtuam ci ni in ah Kawlgam Zomite maban ding ahi zongin ah ngaihsutna le geelna khempeuh a pulak khawm, a kikum khawm suak ni in ah hih sungah diakin ah chairman hong sepsak ding ahi zongin ah dotna le dawnna hong neihsak ding hih lai-ah ka zahtak ka pute Pu Hau Mung ahi zongin ah Pu Khat Thang ahi zongin amau gel in ah hun hong la to ding, hong kikum khawm to ding suak in ah a masa in ah dotna tawh kisai in ah dotna hong neihsak dingin ah Pu Hau Mung cial ni in hong dawnsak dingin ah Pu Khat Thang zahtakna tawh a cial hi ni in amau gel hun a pia to hi ni le, lungdam ing ei. Lungdam ing le Pu Thong Zang. Nuam a ngei, Topa deihna om ahih manin eite a kimu thei suak a ngei, in veina mah tawh. I veina bek mah hi ei maw. In lungdam a ngei, Pu Khat Thang damdam maw. Dam ing ei, Topa thupha tawh. No zong na no suah semsem uh ci ei. Pangval semsem mawk uh ci ei. Sitset ah. In nuam a ngei le in ah tulai Kawlgam kho hun luanzia tawh kizui in ah Pu Khat Thang nang Kawlgam ah hih election kitelna om zo dingin ah na um hia? Tua Nasaka, SAC ci ni maw. In bel a hanciam pi vua a neih khat uh ah election pen bawl loh phamawh ding. Bang hun ciang bawl ding cih lian i theih loh hang, kha guk ta amau hi Sakasa ten ah amau hi thuneihna tavuan letna pen a khanto zel uh hi in ah. En, hi thei le amau zong bawl piang zo le bawl mengmeng nuam cih tawh a hanciam mahmah uh hi in. Hi election zong kei muhna bawl nuam uh ahih ciang a international a Taiwan ci ni maw, gamdang khempeuh tawh kizopna pen i Pyidaungsu lian sangah gamdang tawh kizopna pen tu laitak Kawl galkapte in ah i nasaka in ah a hanciam mahmah laitakin mu ing maw. In ah hih ciang khat zong kizom zo uh in ah, tu-in ah Lao in ah ASEAN ah President Chairman dinmun hong tu leh Kawlte tawh hih nasaka tawh pen amau kizopna lem lua mahmah gam khat hong suak ahih ciangah maw, ASEAN sungah zong amau thu i nasaka i thu pen ahi ciang khat hong lut thei ta ding. Bek tham lo, Sen bel gen vet lo ci ni maw, amau bel a ki-uitui den khat hi in. India nangawn tawh tu-in ah India nesat pen longchong i cih khat nidang bangah kizau lut gawp cih pen om lo ding a, India kumpi tawh, India kumpi lam panin ah nungdiakin Naypyidaw ah zong hong hawh makai khat a min pen mangngilh hangin maw. In ah duh Bogyoke Su Wan tawh kimu a hong hawh uh in ah, nesat longchong i te pawl mah hoihtak chance uh khat ding cih khawng mate. In ah i dai khawng ngum a ngum pah kei zongin nasaka le India kumpi pen ki-uitui in ah kiho uh hi cih kimu thei maw. In Thai ci leng la tua mah, Singapore khawng ci leng la a pau khol lo hang Kawl galkapte tawh pen amau a sim tham a tampi tak nasep kopna, Kawl kumpi sum le pai mahmah zong a lom a tanga Singapore te kiang om ding cih khawng maw. In international hi Taiwan tawh hoih takin a kizopna uh hong kip semsem le election pen bawl lel ding cih lam manawt sa ing maw. Tua khit ciangin ah nungdiak a hong bawl uh Sinmu Mathan Mani ya cih tawh galkap a tha ding uh hon khat hong behlap mate. Tua ciang galkap pension lasate zong a yan tat phoih cih bang hong bawl uh ciang a leitung gam tuamtuamte i supportna la ngah ding, tua pan amau tha la kikholkhol mate. Tu laitak pen Pyidwan Sit a amau nesat teng khawng ahi cih dan a letlot khol lelin a hiang miuh ci teng taktak ciang a hoih taka kem uh hi. Hih bangin leitung i upna muanna khat hong ngah khit uh ciang election khawng ahi thei bangbang a hong bawl mai ding, tua khit ciang a hong kah a sui ah kumpi in ah galkap mah tawh kipawl a, a kisam bang a hih nesat a tasakhan te pawl te la kik ding cih bang khatin a kalsuan dan khatin mu ing ei maw. In tua hin amau bel lem ding hi, a pian loh phamawh hi cih lamin kalsuan uh sa ing. In a langkhat panin ah lem lo ding hi a ci zong om in cin a hiang nasaka te kalsuan bel election pen pian loh phamawh hi a ci dan uh hi. In nong behlap na huam diam maw? Kei ngaihsutna le kei lamet tua dan hi, ka muh dan maw. Lungdam ei le, tua i le nunga Kuku Ci interview na bangah hi le aman Kawlgam naingan hi pen galkapte a piattaih ding le sabuai ah amau tawh kiho ding cih bek om. Cin ahi zong NUG lam pan a thu a i PDF lamte bangin pen kizo kuan hi zong la ci zel ve na. Tua mun ah nang koi bangin na mu a? Tena i gen sungah pa piansa in kizo kuan hi a ci tena hi nesat kim a tasakhan a neuneu teng a lakte uh tawh kizo kuan hi cih a mu in. A yang khuapi sung teng peuhmah pen linglawng nai lo maw. Bek tham lo a, a i nasaka in la gamdang အိမ်နီးချင်း naingan teng ci ni maw, i gam veng teng le ASEAN gam teng tawh, ahi zong leitung gam tuamtuam teng tawh hoih taka kizopna khat a hanciam mahmah san laitak uh hi in. Kizo hi cih en i cih kawmkawm a, mata khat lamten kizo kuan hi cih kawmkawm a, nasaka lam pan zong amau pen amau le amau En a kiphihphih tawh kibang e maw. En amau lam pan zong Zo kuan hang ei a kici tuak hi lel danin maw. En tu ciangciang bel U Kukuci interview na ci zong na en mai ngina. Ama gen dan bel ka san theih mahmah honpi khat om ci ni maw. In i mipi makai i Pi Daw Suh maw, Daw Suh mahmah a pualam ah hong suakta om hi le zong U Kukuci a baw dan maw, ngaihsutna, naingan yi khang yu chet dan a nei zaw tam ka cihna khat om maw. En bang hang hiam cih leh i letnet kai la zen pen i lauhuaina le a suksiatnate pen Daw Suh te pawl mipil khia mahmah ih cia, amau thei lo mahmah ih cia, tua lampi peuhmah zui lo ding. Ina U Kukuci cih bangin a ngingchian yi maw, naingan yi sabuai huai a tukhawm a kisuinui ding mah pen hoih zaw ding hi a cih pen galkapten zong la tua mah a sawm hi na, kei bang zong tua mah hoih sa mai ing. Bang hang hiam cih leh khat lam a si zong a Kawlgam mi mah a si mate, Myanmar naingan ta ci ni mah, Kawlpau mah a si. Hi a khat lam a si zong a ei teng mah a si. Hi na a Kawlgam mi tampi tak a koikoi lam a si zong a, a si mihing nuntakna, eimah banga nu le pa nei khat mataw, tua a site na zi le ta nei ding mate. En nu le pa sanggam u le nau nei ding hi maw kai cia. Mihing nuntakna hi za a si kei khat pen tua na tua ciei, tua ciei cia mataw nuam kei a hi kei liang ding cih pen a gam mi khat mahmah i hih nang zong a zumhuai le a sanlahuai mahmah khat ci ni maw. Tua hin kei bang a sawt lo ina hoih tak mah ina kikupna le election khawng zong bawl zo mai ding mataw, tua kawma hong kah kumpi mah tawh sem to ding. Galkapte zong amau galkap hihna pen lotdaw sung pana vekpi a thakhat thu a 100% mataw, ya nong pia pusuak khevau pah ding cih pen a hamsa mahmah ding e. Kum 70 val bang amau a om khin ahih ciang maw, Kawlgam naingan yi sungah galkapte kihelna pen. Tua ahih ciang damdam a khiamkhiam ding, na senga ya nong pana damdam a tam thum tam li mate, tam li tam nga bang cianga pen galkap pen a lulu a hong bei ta ding e. Tuna beisa en lotdawte, lotdaw sunga 2015 pan 20 kikal bang lotdaw a siuite i et cianga a galkapte le NLD a matte pen kitaih hi den kei e maw. Puattaih muh ci ni maw, Kawlte pau le puattaih muh, kisu kibi hi den kei cia bang cia a langkhat lam pana ding zonga khanpian huai semsem maw, ci bang dan hi. Hih bang pen thakhat thu a hong veng pah ding hi lo ahih ciang hih pen damdam damdam a tam thum tam li tam nga na ciang bang galkap pen lotdaw sungah bei ding. A bei loh phamawh hi lel, a hiang hun piak kul maw. Mipi lam pan lawp lo liang ih cianga tua za a suksia hi cih danin a mu hi maw. Lungdam ei. Tua na cih takin Kukuci bangin a si pen ei Kawlgam mi mah, eimah sung. Huai tuate pawl pen a makaite in kham lo ai tam. Hoih sa le lai diam. Amah PDF cih hong kipat a kipan a tua hi pah hi ve maw. Ahi cih sang, ahi cih hih bang Kawlgam Myanmar naingan ci ni in hih bang i tuah liang ding hang mah hiam. Daw Suh pen galkapten hong man cip lian in kipaupih thei lo maw. Tun gamdang a tua hi Africa lama Nelson Mandela te pawl bang amau zong non-violence mah tawh naingan yi a sem a zahtak huai mahmah hi. Thong sungah om hanga amah sem kawmkawm thei e, a thongkiat kawma a pualamate tawh kizom thei. Tuna Daw Suh Lian cianga pualama tawh kizopna deihtak khak lian uh ahih cianga Daw Suh bang a om hileh hih thautawi pen om lo kha thei maw. In thautawi ding cih PDF hong om lian cianga ahi pen hong piangkhia hi. Makai lamte mah kisapna ahi zaw diam cih khat kei lungsim a bel thautawi pen hoih lo zaw thamtham ding hi. Bang hang hiam cih leh thautawi, thautawi tawh a zo zawzaw i cih leh khat in tun a lel hang a zing a thai ciang khat in hong zo leh zel ding cih bang hi maw. Thau sangin ah thu mah tawh hoih taka kalsuan khop pen kip zaw ding mate. Tua ding hi zaw hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei le tua na cih tak nakin ah Pu Khat Thang, ei mi sung bek en leng zong kimtuang khasiathuai tak hong kibawlsak tun pakhu bang zong a koima pa lo pen tun kiman hi a koi ciang tung kithei lo cih bang i supna tampi a na om hi mawk mah in ah makaite mah a kisam mah in ah ngaihsun mawk ing ei. Tua dena na gen tawh kizom in ah Kuku Ci a ki-interview na Kuku Ci na a diak a tainta nemite pen a beisa hun ciangciang galkapten la zel, amau la zel ci hi lel in ah patauh huai lo a cihna tawh kizui in tun a diak in ah tainta nemi sung bang taintate a lak zawhna teng tungtawn a NUG khawng bangin a lungdampih kei cih bang ci leng tua Kuku Ci cihna tawh kizui in ah galkapte man ni khat ni ciang la kik zo lel in na um hia, control zo suak in na um hia? Galkapte i sawmna pen tu laitak dena i gensa na leitung tawh kizopna hoihtak kipsak phot ding. ASEAN sungah hoihtaka thu pun ding. Leitung in amau a muh khialh loh ding ciang khatah a hanciam khit uh cianga nesat dita tengpawl nemi sianlenzi cih dan maw, kisam a saka le a hunhuna amau hong hih kik inteh tua nesata tatsakhan neuneu a kitengte pawl maw, in tua khatin lamen sak ing maw. Tua ciang hih AA te pawl, KIA te pawl, CNA cihte pawl maw, leuleu amau bel a kalsuan dan uh pen amau a zawhna ciangciang la dingin tua i zawhna ciangciangah ei le ei ki-uk ding mate, kipawl ding. I tayanta i teng AA ahi zongin, KIA ahi zong, CNA cih bang kipawl dingin ah confederation dana kalsuan dingin i kipawl theihna tengah kipawl ding. Ei le ei ki-uk tek ding cih dan a sawm pian hi. A poi mahmahna, a ei a tayanta teng i kiho nang Kawlpau hi mikmek in maw. In naingan zia zia a lem mel lo khat hong hi citciat ahi ve. A tayanta teng kipawl ding i ci hanga i pau ding pen Kawlpau hong hi dih zanin. Tua mun pan zong hi a Kawlgam tawh i kipelh theih lohna maw, i kipeng theih lohna khat hong suak in. Tun US gam bang ci leng a beisa 1862 pan 65 khawng hi Pyidaungsu a neih lai ua sal deih pawl le sal deih lo pawl zong amau kibatna tekah amau confederation dana kipawl uh inah, in amau le amau ki-uk tekin a hiang sawt khom lo e, tua tawh sawt lem lo ci ni maw. In 1865 khit khawng cianga tua pen hong bei lelin federal state mah tawh hong kalsuan khawm cianga America gam pen hong picing mate. Tua bang dan hin a ei Kawlgam bang amau pen Mikang pau vive a pau uh hi ciatciat uh hi. Khadawm tanglai ci ni, Kawlgam liana a tayanta teng a tua banga i kipawl hanga i pau ding i lai ding pen Kawl lai khawng hi na. Tun lai khawng i thoh kei ciang zong Kawl lai vive a kithoh kei mate a kuakua ci bang dan hi. Bang le bang le tuisong suinui a phisia mate, naingan yi sabuai huai a tu, naingan yi lansen mah zui. Tua sang a hoih zaw ding Kawlgam ah om lo. Gen thei ing maw, gen ngam ing. Tua hi leh tu laitak bang a CNF te bang inah ko tawh kipawl lo peuhmah kap ding cih tawh tun Malate kap a ciang kap a beisa bang le ei mi a ZRA le deihtak kap inah a hiang Pasian ompihna suak lo diam maw, ei amau lamah tam si zaw den in tun ei lam a nawk khit ciang hua lam va nawk kei ci le amau tua dana ahihna tawh kizui tun a diaka ZRA bang pen kiho ni cih zong khat vei zong hong kanlan ngei lo. Tua mah banga ZCD khawng bang zong bangmah kanlan ngei lo cih bang ahi. Ahi bang tung, hih bang a sepna tungtawn in ah amau a Chin State sung control zo in na um hia? Su semsem, a hoh, se semsem na um a, hoih zaw dingin na um a? A ngaihsutna limlim vua amau, hih CNA te na bang ci a Chin State teng pen amau uk ding. Dena i gen dan a, AA te pawl i lan sem dan khat a, a lak zawh na tantan uh amau uk ding ci. Tua by force dan khat a hong kuan hi na, tui song sui nui cih peuhmah om lo in amau thatang tawh zawh ding, zawh tantan a uk ding cih ahih ciang a, tua lan sem limlim pen tu hun ciang awng mian nawn lo ding e. In tua ciang Zomi i cih zong saupi tak na tung khin veve i ciang a maw. In a mimal mahmah zong kicing, Pasian in zong thupha hong pia in a, a mimal lian in pai ding ci leng bang, amau tawh teh theih loh zah dong a Pasian in Zomite hong lamto e. Kipawlna lamah kipawl siam in kalsuan siam peuh leng a man hi ziau in zong nopneh ngampak tuan kei un cin. In a ngimna limlim vuah zawh thawh thu tawh zawh tantan en uk ding cih ahih ciang a lem lo e, itna pa lo e maw. Tua khat in mu ing in a, lungkham luat dingin tuat keng. Chinland Council cih zong online tung bek mah hi in. Tun hih bang ahi khawng, pong uh hang a khalkha khawng zong bangmah ci zo tuan lopi maw. Ahi na, lungkham luat dingin tuat keng ei. Thu khat a bel Zomi teng i kilem mahmah ding, i kipawlna om sunsun a, a kipawl min bek hi lo dingin kipawl takpi ding e. Kalsuan khawm ding, ma pang khawm ding. I makai a pil a siam thumute zong hoih tak ma, pi bawl ding mate, nungzuih siam ding, support ding cin hi maw nung pan a. In thutheite, thukhualte, thumute hoih taka a nung pan a en support ding. Tua pen kisam ding hi cih tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei le Pu Khat Thang. Tua hi leh Zomi Nam Ni a i galkap bupa i a genna tungtawn in ah CNA te pen amau le amau lut zo lo in ah ei mite mah hong zang a cihna tungtawn in ah hih ei mite in amau a panpih amau lak a thangtah ci ding maw, ei lam zatzatna tungtawn ah amau lamah a va lut keite tungah bang na gen nuam a? Tua bel bang ci a, nidangin i pu i pa khang lai pekin i minam sungah bel a tua dan a kigen ciauciau om in, tu hun taktak ciang bel ei hun hong tun ciang i mit tawh kimu in kua teng kua cih i gengen lo hang kithei tek ci ni maw. In lam khat leuleu ah amau i mui ya pa a khuan a yi maw, amau i pianpih teel theihna, CNA lam a join nop uh le amau rights nei lele maw, a va panpih thei hi. A panpih hanga a Zomi kalsuanna zong a kisia zo pah zuaizuai ding hi sam lo ci ni maw. In den a i gensa mah bang Zomi kalsuanna a pom, Zomi a it a ngai teng mate, hoihtak kithutuak a i maban i zop ding maw. Tuate ciang tawh i buai lawh loh ding thupi inteh. Na cih takin bel Dr. Do Kham bangin a sih ma midangte ka lau kei a, ei teng mah lau ing a cih khat maw. Tua kha bel hong tungtung sa ing. Ei, kilem ding thupi maw. Makaite tha pia ding, kilem ding. Kipawl maimai hi lo dingin kipawl taktak hi ding mate. Na sem khawm ding, ma pang khawm ding. A kammal a baih mahmah hang ma pang khawm ding cih khawng i sep taktak ding ciang hamsa thei e maw. Tua hi. A yang tu ciangciang zong thang a huai sa ngei mate. Lungdam ei. I mai ve tuan na cih taka online sunga hong kipost khat ka yente nupite khat bawlung sui en in ah hawm thawh luai cia hi ciun hi ciun a ci gawp cih ta a sunga i lut taktak ta kibang sam lo in tun ei mi sung pawlkhat bang makaite hawm thawh in ah ei khawng bang dong kei a thanemna teng gengen in a tua hawm thawh nai le nang a mun a va pai ve va sem ve cih suk ding kilawm sa mai ta e maw kei bang ka cih ciang thanemna bel om tek napi in i thahatna te en in tua tungtawnna tha kipia thei leng a hoih ding hi na i thanemna bekbek ki en kha mawk mai ve ei mite. Amah i makai i cihte zong mihing mah hi na mihing i cih bel a perfect kei om lo e. Ahi zong i makai i cihte pen amau minam i it le ngai a nuntakna uh kipiakhia a sem ahih cianga zong pil ahi ciang khat thu thei uh mah tawh makaih theihna ciang khawm khat amau chin zong nei ahi cianga i thanemnate pen i kigen sang i makaite mah tha pia in maw, hoih ei, hanciam vo, ko na nung vo mi ngei ci bangin maw, tha kipia leng makaite zong hong hoih toto lel hi ei. Tua khat lamsang hanciam ni. Lungdam ei. Ei mah ei ve. A kam tawh tha pia in a thu ngetsak maw. Lungdam ang ei le, tua le tu sung hong thang vangvang ci ni, tua Zomi Nam Ni i bawlna tawh kizui a tua DVB News ah ZFU PDF Zoland te na Chin Amyotha Ni, Zomi Amyotha Ni ci ni, Zomi Nam Ni pen Chin Amyotha Ni hi ci a complain na ci ding maw, a thusuahna tawh kizui in ah nang na koi ci mu a? Tua khat kei zong Viber group sung khong, Facebook mu in ah, hih lai pen a tuh ai tam maw cih ka lungsim ah om, ka muh cilin maw. Ahi hang tu dong phition chet dan la mu kik tuan lo ka hih cianga, ZFU makaiten zong mu khin ngel ding ahih cianga, a tuh hi lo ai tam cih khat tu ciang ngaihsun ing maw. In gen leng bel ZFU i a long form pen Zomi Federal Union hi kei in ah, Zomi la hi, Federal la ci. Tua pen Zomi Amyotha Ni a kici pen man lo hi ci bel bang cia i min mahmah le i thopian chette zong kituak nawn lo, kitukalh kei sai maw. Kei i ngaihsutna, kei muhna maw. In Mikangten politically incorrect ci maw, ahih kei leh incorrect politic ci maw, khat gen ngei uh, gen thei uh. Khat veivei i kipatkhiatna khat hong man phat loh cianga kikalsuan toto in i hih nop loh pipi khong kihih kha e. Tua khat danin zong makai lam pan zong a lungsim vua om mel lo khat ahi kha ai diam, ahih kei leh amau i lawnsan ngam lo, amau tungah thunei khat peuh in hih bangin hih un cia a hihsak hiam cih khat ka lungsim ah om maw. Bang tawh kibang sa ka hiam cih leh, i paina khat, i kalsuanna khat i mansuah ciang maw, Zomi cih deih a kalsuan gige uh a, tua lampi a mansuah tawh kibangin. Tun highway ah mawtaw i hawl cianga i lampi khial leng sawt veipi tak ut ta kei leng hawl suak kul e. Tua khit cianga exit khat zong in ah, tua exit khia thuat pauh khat zong, tua pan thuat khia in ah, tua pan i utna, i painopna, i tunna nga kileh kik kul e maw. Kei muhna bang hi leh bel ZFU pen bang cia a lamkhial, a lampi uh mansuah ai tam maw. Hin cin ah a tupna uh a tun kik nang exit khat, thuat pauh khat a zon loh phamawh in mu ing. Tua thuat pauh ding a hoih pen pen bel Zomi teng hoih tak mah kipawl kik ding maw. Tua tawh thuat pauh buk kik ding, tua pana Zomi kalsuanna pen deihtakin ah phungcing takin kalsuan khawm kik thei ding hi hang cih tua khat, kei mimal ngaihsutna hi maw, tua khat gen nuam ing ei. Na cih takin bel tu lam ciang tua kum khat kum nih sung a Zomi Nam Ni i at dan na leng a tuampi khat hong hi ta mawk in ah. Hih vai le Pu Thawng Zam nang na koi ci mu a? Kei muhna bel tua Pu Khat Thang gen dan mah hi. In a tungin bel fan zon na di le mi kaihkhop na di na a mai ah ZFU a min uh hong suang hi na. A yang a sung thu taktak uh bel Z tawh a kigamla mahmah din tua cin. Tua hi na, hih sungah zong Zomite i pilvang di thupi sa ing maw. Bang hang hiam cih leh utong va-ak kineih, va-ak utong kineih nuam bang dan khat in ah, na kisem thei in ah. Hin paunak sungah khangluite in ah paunak na nei in. Va-ak utong kineih nuam ci in tua dan mah in ah, i nasepna khat a tangtun na di, i mizot na di ah, i fanzon na di ah, cih khat tawh i mipihte a thu a paulam huhna le panpihna ngah theih na di a. A yang i amau i goal taktak pen Zomi na hi lo zaw hi. In ah, a dang bel gen nawn dah ni in ah, Zomi hi lo cih pen kilangsa lel in kei bang maw. Tua hi teh Zomi a kuamah peuh in ah, hih ZFU te Zomi Nam Ni khawng hih bang dan a official taka a nialna uh, a kankhuatna uh, a khahkhiat uh bel amau lungsim taktak kilangsa pah lel in. Tua hi in ah Zomi a tamzaw in a lungsim uh tel mahmah in ci-in ah mailam ah bel amau ngaihsut zah in ah Zogam sungah ahih kei leh Zomi sungah nasepna bel Kawlte pau in ah awngmianmu, mata gualzawhna taktak bel lametsak kei mah in, in ka vui phan nai kei maw, kei mimal muhna hi. In den a na ken takin ah Zomi Nam Ni khawng ah zong pawlkhat in ah laimal Zomi cih khawng ah a zang khat le nih bel om in a iang. 95, 99% bel Zomi Nam Ni ci dan mah in ah kizang zaw in ah. Takte Lai Siangtho tua, Reverend Kam Kho Thang Lai Siangtho sung khawng ah zong siang gen leng in ah Zolai pen kei bang tua mah zong hoih a sa pen le kei mimal ngaihsutna a dik pen a ka etteh pen khat suak in. Tua sungah kizang dan mah i zat a zang pen 95% Zomi sungah om sa lel ing maw. In tua dan a Zo khenphei a mi cih khawng a zangte bel khat le nih hi lel in ah Zomi sungah zong va kha bang vive din tuat lel in. In tua khat tawh hong comment hi ni ngei Pu Hau Mung. Lungdam i ngei. Oh, lungdam i le. Tua a ZF zute i gen vetin. Hun khala CNF tawh kipawl nawn lo mah hi a le. Koi bang a le mau ki ziauziau a man mah hi a le a dang tawh kipawl ci khat. Na thei kha hi a Pu Khat Thang. Tel lian keng in a yang, ama ZSU i kalsuan dan hi dan a i gal et saksak ciangin a khen bang cia a kihtak uh ai kei le a kantan ngam lo uh a tung vua thunei khat om le kilawm pian khat in mu ing maw. Kipawl maw kipawl lo cih lian bel gen thei om kei in a yang a gamtat bang cia a kalsuan nau i etsak ciang amau tungah thunei khat, awza a nei khat om le kilawm hi cih tua ciangin muhsak i ngei. Lungdam ei, a thu ah, a tu lam ciang CNA te khong gen siasia kei uh ahih ciang a, a hun khat lai kipawlpi a tun la gen sia khat veivei la la phat a cia phat cih khong laih ziauziau a cia lamdang a sa pong hing maw. Nuam hang ei leh, tua ei leh, tu laitak tua Zomi Nam Ni vai mah hong suak in cin. Tua pawlkhat in makai ngei pawlkhat in ah a Chin National Day i deih kei leh, a Zomi National Day in i hih nop leh a ni a dang khat i tatmat kul ding hi cih khat, a ni dang khat i laih kul ding hi a cih khat. Tua tawh kisai in ah na koici mu a, Pu Khat Thang nang? Tua pen ngaihsun pak leng ahi ding bang napi ahi hangin ah, bang ci dia, Zomi i manawt, Zomi movement ci ni maw, Zomi i kalsuanna, Zomi i masuan a pom tinten khat a ding, tua bang lai-ah pen khiatna nei ngiat lo khat in tua ding. Bang hang hiam cih leh, en pak leng hiah ZNC, ZCD te i tup le ngim sungah zong bang kihel hiam cih leh, Kawl lai-ah Chin a sa Zomi huh khaw su yi cih hi lianin, Chin ci-a hong kitheite pen Chin hi lo hi ung, Zomi hi zaw hi ung mate. Hi in ah Zomi ci-a leitung le Kawlgam bup ah hong kiciapteh ding tua pen i manawt, i thu letpi khat ahi ve maw. Tua i let nak leh Chin National Day i cih pen Zomi National Day hi kei cih thei om ding hiam maw? Ahi na, tua hin, a tua dan a Zomi National Day a tuam khat a hih kul ding hi cih khong a om tuamtuam a om leh bel Zomite i kalsuanna pen panpih lo hi ding hi. Mate. Ahih kei leh lungsim pen a Chin lam mah nungtolh kik hi ding hi mate. Chin i cih pen i lai theih ma cin hi maw, i khuamuh ma a hong kipia min hi na, tunkhua i muh khit cianga Zomi cih pen tangzai mahmah in, Zomi pen nam neu khat bek hi, Chin State sunga ohsuh khat bek hi mate. Cih bang ciang hi peuhmah lo in, Zomi i cih pen in saupi tak huamin Khalkha, Falam, Thantlang mate, Tawngpai lam a kipan, hia India gam, Mizote a kipan, Paite i cih mate, Gangte i cih ua, Thahdote Paite, Kukite a vekpi a huam hi zen ahi ve i Zomi in maw. Hih zah a hoih a ngaih mahmah min pen leitung in ah hong kipsak a, Kawlgam mahmah zong hih pen i minam min a man taktak hong kisan ding pen i kalsuan le Zomite i masuan hi. Tua i pom nak a le a Chin National Day pen Zomi National Day kici thei lo hi cih bang peuhmah om thei lo ding e. Tua hi in ah tua bang lai-at i om le zong hoihtakin thu ngaihsun kik ni in ah Zomi kalsuanna pen kimai nawtnawt ding hi, mate, kipaipai ding hi, pai ngei bangin kipaipai ding a zong lawhcing ding hi maw. Tua hi in kinungtolh cih bang om peuhmah lo ding ahih teh, hihte pawl ah kidophuai ding hi. Zomi masuan mah hoihtakin ah pompih a i kalsuanpih ding thupi hi cih tua gen nuam ing. Tua ciang den ah Zo Space, Zomi cih zong Sia Gin Khan Khual in a gen zong online ah a mu khin om nin, ama gen hoih sa mahmah ing maw. Zo i cih ciang mi khat bek, singular ci ni maw. In mi khat bek tawh a kisai hi in ah maw. Mi i behlap cianga, Zo le mi i gawm cianga, tua Zo tawh a kinahvawh mi khempeuh maw, tua teng a huam khin hi, minam khat suak e maw. Tua hi in a Zomi i cih mana, ya, Zo cih khawng a mangthang ding hi tuan lo e, Saizang cih khawng, mataw, Teizang cih khawng a mang ding hi tuan lo, mataw, Zomi cih khat ah hih minam a zai mahmah Zomi sungah i kigawm manin ah i masuan ding pen Kawlgam sung hi ta leh, leitung ahi ta leh nop hong limci semsem ding e. Tua hi in Zomi pen minam min taktak hi cih tua gen nuam ing. Zomi National Day cih pen khialhna om peuhmah lo ding hi maw. A zenzen in mailam ah Zomi State khawng mataw i lam zawh ni khat ciangin ah, hih ni ho Zomi National ci leng angtan huai zaw ding hiam cih khat hong om a, makaite in ah hoih zaw hi ci a i kithukim theih le bel tua zong hoih lel maw, hoih hi pah. Ahi zong tu tadih a February 20 ni Zomi Nam Ni cih pen khialhna hong om peuhmah lo hi mate. Tua ci nuam ing. Chin tawh credit a om khempeuh Zomi ta mah hi mate. Tua hi. Lungdam ei. Lungdam ei le, na cih takin bel a Zo le mi pen a kigawmna in thu tampi a huam hi in ah. Zo ak om dia, Zo vok om dia maw, a Zo bek hi leh. A mi cih tak ciangah, a Zomi a kigawm tak ciangah, a mi tawh kipah lian mah in ah. Kician ei. Pu Thawng Zam, nang tua tawh kisai na muhna hong gen dih o le. Tua no gen teng kicing sang e. Zomi bel siang gen mahmah leng 1948, 47 kum khawngah Khamtung gamah mata Zomi Nam Ni hong piankhiatna dia mi 5000 val kikaikhawm a, kikupna kinei a, tua sungah zong ZBC hong piankhiat takteh a Zomi mah a kipom hiam aw. In siang gen mahmah le. In tua khitteh a Chin bel ahih leh hong khonung pian bel ci kei ni in ah, Mangvom mite hong sapna hi in ah. In zia i lai lamte ci ni in ah, i pawi lamte nainganzi hong hat takteh nainganzi sepna dia Chin hong limzat mahmah uh hi bek in. Tua hi lel in hih pen i pu i pa khang a kipan, tangtawng a kipan Zomi mah i ngaih i zat bek tham lo a, i Tedim labu hi ta leh, hih Galhiam labu sung hi ta leh, mipil masate in ah, laphuak masate in, laigelh masate in Zomi mah na zang to uh in. Hih bel kei bang maizum na di le lau na di peuhmah om sak ing maw. In Zomi mah a pom tenten pawl hi ing kei bang. In khat le nih bek mah hi, online sung khawngah tua dan a thukhel a at zong maw. In Zomite sungah 95% mah in ah Zomi mah pom a, a lenkip hi. I mipil masate, i doctor masate i et takteh, in Zomite sungah zia Pasian thu lam lai gelhte hi ta leh, zia a thu tuamtuam, article tuamtuam khawng a gelhte in zong tua vive mah na zang lel uh in maw. In ei phuahtawm zong hi peuhmah lo. Tua generation te i vaihawm tawm zong hi peuhmah lo. In khang tampi tak a kizangsa hi in ah. In i pu i pa na zatsa khat bel ei hunte a tuamtuam a kaihsuk kaihto kul sa lo hi kei bang. In tua hi in ah Zomi hihna bel zumpih peuhmah ding tuat keng. Kei bang ka identity pen a zumpi ngam, a zumpi sawm vel lo. In 2008 in US tung ing in 2010 takte US gam sungah Kansas bang ia, mi kisimna hong om in ah. Census. Census hong om in. Tua lai a zong ko omna pan, ko innkuan khawng bek mah zong hi mai nung e. Zomi mah a ka ciapteh pah vilvel lel hi in maw. Ka at pah hi in ah. In tua khat hi, kei bang kei dinna maw. Hi mai, US census lai, kei zong Zomi mah, Kawlgam census om ciang zong la Zomi mah innkuanpih teng at vo ci in ah ki-at hi. Tua lai in ah. 2020 zong maw, census. Nih le bang kum a, sawm le, 20 hi kei ve. 14 maw. In ah. Tua lai a zong deih taka Zomi mah at ding ci. Hi a result bang kumpite nong tangko khia ngam hi leh Zomi pen a teng khat val bangin a at ding a kilamen hi in maw Kawlgam ah maw. Tua hi in Zomi i kalsuanna pen a lawhcing, a lawhcing khinsa e. Zomi cih pen, den a i gensa mah a Khalkha lam, a Falam lam, a koikoi ah Zo cih min nei na tam peuhmah e maw. In Tedim gam lam ci leng la Zo cih min na kinei, a nei tam in ah. Ei common, i kibatpih mahmah min khat a om pen Zo hi in ah, tua ahih ciangin ah i minam min pen Zomi hi ding cih Pasian tungah ki-ap ngiat hi in maw. In thungetna tawh sangmangte in ah hong nget, hong apsak bek tham lo a, i Zomi pen koi pan piangkhia hiam cih zaw a kikan zo hi nawn lo e, tangtawng pek a, i pu i pate mah tawh tangtawng pek a i kilawhna khat hi in. Chin pen bang ka nute, ka pi, ka pute khawng bang a dong hi leng, a Chin i cih bang a cih a thei lo. Ka pate ciang, ka nute ciang khawng bel tawmtawm thei uh in, a hiang a tangpi lo e, Chan khawng ci e maw, Chin pen. Cih ciang ei min hi leh pen en a tangpi a i lawh kul e. En Kawlpau siam lote in Chan lu miu khawng Kawlte tawh kiho ciang ci a, Kawlte bang Chan hi kei ta, Chin hi te khawng hong leh cih kei un. A ei min ding kim lai ei cih a man zaw buang kei maw. Tua hi ciang a Chin pen ei tangpi lo ei leh ei min hi lo hi, hi ziau maw. Ei min hi lo hi. Hi peuhmah lo in Kawlte in hong piak. Tua pen Mikangte in na ciamteh, tua bang a pai kha. In ah tua na ei khanglo ta, khuamu ta, lai kithei ta, mah ta Zomi hi ciang a. Tua Zomi tawh a kalsuan, tuni ciang tung, mailam a zong saupi tung lai ding, mah ta Zomi state hong om ding, mah ta. Tua in Zomi khangthak ta ding lawphuai mahmah in ah, angtanhuai mahmah hi, mah ta, khangnote in ah hanciamhuai lua hi maw. Tun Zomi min tawh a beisa, 2015 pan 20 kikal bang, Kawlgam a Hluttaw sungah kitu kei, mah ta. Tuate khawng angtanhuai mahmah hi. Mailam ah Zomite, America gam sungah zong Zomi min tawh, a thet Hluttaw, auh Hluttaw sung khawng i tut ni zong om ding maw. Mah ta, Tamada Engdaw khawng a zong i tut ni hong om thei ding hi. Tua hi in ah Zomite, thupha ngah Zomite i cihcih pen a tu lian a om nai lo hang, i vision sungah om khin ta, mah ta. Nau, nupite bang hi leh nau a pai ta hi ve, Zomi pen i gil sungah kipai ta, mah ta. In hong suahkhiat ciangin Zomi pen thupi lua mahmah ding. Kei bang a lawp ngiat hi ngei. Na cih takin bel, Zomi a tun lai lian bang, ei bang Zo tual lai i cih pen i tangthu ngiat a i laigil hi in ah. Tun tua dan amau hi i pawi lamte a nei na za mah uh hi a, kei bang a thei het lo kai ve. Ka cih ciang tua Mangkangte bawlsak bek a neih a thei kai ve maw. Hi in amau hi UN khawng pan tangthu khan te in ah kum tampi minam khat pen in lai nei maw nei lo hi hong kibawl tawmsak hi lon tua i neih ngiatte tun i zat lian lo hang a i neih ngeina tua pen minam picing khat a ding a pen lai pau nei cih. Tua hi mawk in tun i lawm dangten tuate nei peuhmah tun tutung bang kei Indiana ka piang zawh bang thu om hiam cih leh i lawmten Chin Khuado Pawi cih hong pan ahi ve tukum. Hong pai kei bang lamdang sa e. Zomite zong nam khat in ah hong lam un ci a hong sam a ci cin. A tua Khuado pawi nidang bawl ngei maw ci le bawl ngei lo, a tu kum a a pan hi ci maw. A tua pen amau nei lo ahih ciangah nidang ciangah ngeina minam picing khat in ko hi dan nei ung, kum thak nei ung ci a gen nopna khawng ahi dia. Pu Khat Thang. A tua khawng amau hong kipansan kei. Na koi ci maw tua nidang bang. Khuado zong ci nuam kei in ah Kauh Titsa Puai ci bangin Kawl lai. Tua khat in a tuna Khuado khawng bawl in i min khawng, a Khuado min ding khawng Kawl lai a vawh kei cih khawng. Tua ciang Zomi Nam Ni khawng bawl in Kawl pau a, Kawlgam a om hi leng bel thu khat ci lai ni, America khawng a om in ah Zomi Nam Ni bawl in Kawl pau khawng a sisen teng zang kei cih khawng bel a khiatna nei mel lo khat ci ni maw. Hih bang i cih ciang minam dangte neu muhna le i elna hi peuhmah lo. I minam ni hi mawk hi ven, ei pau, ei lai, ei ngeina i zang kei te maw. Dih zen a maw. Tuate khawng i pilvang mahmah kei le i kim i pam in pen mati mata maw, i theih loh kal a hong eueu nuam dan hi na, i pil kiukiau ding kisam mahmah Zomite maw. Tua hin Kauh Titsa Puai cih khawng maimai lo, Khuado pen Khuado hi ziau maw. Zomi Nam Ni zong Zomi Nam Ni hi in, ei ngeina, ei pawi ahih cianga, zin le, zin mang a Kawl a mang khawng i nei a le, ei pau a sisente bel mate i program te pen ei pau ma gen dingin kam phen, kam let a kul le, kam let ding a tua mai gei a khat cial lel ding maw. Ci bang dan khat hi le, tua hi le, minam picing taktak te pen, amau pau mah, pau ciatciat in. Mangpau khawng siam lo hi peuhmah lo, makai gam makai thupi pawlkhatte, amau pau a pau in, a kisap le, a gei a khat in kam phen sepsak hi la le maw. Tua hi na, i minam pen zumpih daipih ding hi lo mate. In minampite pau a, i pau kei hanga, i minam pen a lian tuam ding zong hi lo mate. Minam kem i cih ciang ei pau, ei lai, ei ngeina teng mah, i taka zun puah. Tua ding khat hoih sa ing. In, Khuado khawng, dena i gen sasa mah pen Kauh Titsa Puai cih dan hi lo hi maw, Khuado hi. Lawmten a tua nei lo ahih ciang, a phuak tawm hi inteh cih khat gen nuam hang ei. Ahi hangin ah Zomi i cih ciang zong, a tua bang ngeina nei lo teng mah zong kaikhawm khawm in ah, Khuado khawng zakpih cih khawng ahih leh zong a lungdam huai hi pah maw. Zomi sungah damdam a pen hong kihel veve ding mate. Zomi pen a gol theithei a huam ding e. Ai, hong tua, en i huam kei pong hang kipawlpih lopi a ci, hong kicip thei maw, question khat. A tua i phial zong a, a kipawl thei teng, a kipawl pawl lel ding. A gol theithei a en huam huam ding. Ai na, tua in, hih ciang huam zo ta i ciangin ah, lawmte, a tawng pai lam mate, Southern lam ahi zongin, a koi lam a, India lam a te, India gam lam a te ahi zongin ah, a Zomi sung mah pen hong khang lo ding. Lengtong Pauno laphuah nunung a sak khat ka zak cil a, lem ka sak khol lo ven, ka ngaih kik kik ciang a, hun khat ni ciang minam leitung a minam dang tampi tak pen Zomite thupi sa lo ding. Zomite mai mu nuam a kitawng liang ding uh hi ci. Tua hi maw, kai ve Zomite kalsuanna i mailam maw. Tua hi na, a Zomi i gen sim a, a namdangte zong va gen siatsiat zong a kul hi peuhmah lo. Zomite hat, Zomite hoih, Zomite pil, mate, Zomite siam hi hang, hih thei hi hang, bang hang hiam cih leh Pasian ei tawh om khawm hi maw. Tua hi. Lungdam ei, Pu Thawng Zam ahi zong, Pu Hau Mung ahi zong. Tua le thu gen hong ngaihsak mipi khempeuh Topa'n thupha pia le ut hang maw. In, Zomi kalsuanna pen lungkiatna om mahmah lo, tha khauh semsem, matun semsem, mata kithutuak semsem khat hi cih tua kizasak nuam hang ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Pu Thawng Zam, nang comment nop om dia, nang tawp dong zang o leh nuam hang ei. Comment nop bel om kei ei. Ai ve, lungdam hang ei. In tuni I hunte nuam takin ah i ngaihsutna le geelna bangin ah Topa in hong gualzawhpih suak hangin ah nuam mahmah hang ei. Mailam ah hong ngaihsak lai ni Zomi a kuamah peuh zong Topa in thupha hong pia hen la, Zomi ah kip takin ah om ni, lunghiang kei ni. Zomi i hih manin ah mi muhdah nai peuhmah lo, Zomi gengen manin ah i kim i kianga pau kibat lohte i muhdah man hi peuhmah lo. Ei i hihna a kigen hi lel in ah mi muhdahna le mi huatna zong hi peuhmah lo hi cih zong Zomipi a kuamah peuh in ah i kitheihpih dih maw. Tua kha lungkul hangin ah, in a kuamah tek lungdam hang ei. Pu Khat Thang ahi zongin ah, Pu Hau Mung ahi zongin ah, tuni holimna le kimuhkhopna tua teng tawh i hunte a hial bawl hi ni in ah, mailam ah a za kha a ngai kha peuhmah Zomi a kuamah peuh in ah nong share sak un la, hehpihna tawh kuamah tek in ah tam theithei Zomi sungah kipumkhat in ah ki-itna, kipumkhatna hong khan semsem nading in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen aw le, lungdam ei.